Fáilte go dtí an seminar gréasáin seo, a thug an léargas Timpeallachtaí foghlama eifeachtacha má faoin ag díriú bhunscoileanna. Chur na léargas seo, taighdeas an áireamh, cuma le torthaí na gigeirí is suíomhanna luath agus cuairim, agus an chóirle a chuireann cigeirí fáil chun feabhas a chur an chin. Ba cheart an chóirle ile a chuirtar fáil sa seminar gréasáin seo a bheas, I bhíonna sin na drolínte sláinte puiblií atá I bhaim is suíomhanna I dtachais. Sa seminar gréasáin seo, déanamid nádúr an túgartha leas má, agus na buntáistí iomadúla a bhaineann leis, maidir le forbairt agus foghlama an linmh a chiaadh. Archamid an dóigh gur féidir le leanaí leas a bhainte suagra leas má, agus an grot gur féidir a bheith an soláthar eile I bhunscoileanna in Éireann. Tá an seminar seo lán de íomhána a bailíoch ó scoileanna agus ó híomhanna luath agus cuairim I lár cathracha agus bailte ina bhéadach spásfid teoranta, is suíomhanna tuaithe, agus is suíomhanna a úsáidena áisina in aice láideach go rialta. Trí úsáid íomhána, chuireamid béim glasú crós scoile, agus an bhá go bhfuil si chu tairbhach sin do chláinte agus do aláine an lán leanaí agus daoine fásta. Go bunúsach, táid ag súil le roinnt smaointe spragúla a láthair, chun do limistéir leas má, nó do chlós scoile féin I gheabhsú, agus túsa chuir le hathra dhéana chun timpeallach níos fábhairí don súgra don an leanaí a chrathú. Díobh nach bhfuil ag chuir teorann le bhógaid smaoint teoireachta, chuireamid íomhána fáil ó scoileanna timpeall na hÉireann freisin. Tá athrú mór déanta ag na scoilnaí seo, agus cruthaigh siad láthir thúgur in áithúirtha, mar chlóstan am sosa, nó a gásanna áirithe dá glóis I gcuiteanna. Tá siad tábhachtach ón túsar nói, ghlacha leis gur féidir timpeallachtaí lasma ó úsáid chun takeú le soláthar an choradam, agus chun an soláthar sin I gheabhsú. Den Jón hácht an faointe seo, tá siad tábhachtach an chuirt faoi deara, go gafar leanaí a chumasú chun timpeallachtaí lasma ó úsáid le haigsúgartha aon na príomhphointí an scáileáin a chumann cuiste le haigsúgartha de chonvinisiún na náisiún Aontaithe. Míníonn an cuiste go deastíonn seo a leanas ó leanaí. Spás agus ann, agus deisina le bheith súgra má fáin I timpeallacht atá éagsúlagus dúthánach leis an nádúr agus le hanbheh. I rith an taimneáil gréasáin seo, cé go dhéanamid tagart ó am go chéile de allam leanaí, beimid ag díriú go príomha úsáid na timpeallachta a má faoin le haigsúgratha. Agus sin I ghlacha leis ar nói go darlíonn an allam trí thúgra. Mar sin, I dúspáide, leis sin a choirigh macnamh. Agus sibh macnamh chospóir dhéach an chlós scoile, swinigí bhór chlós scoile féin. Cén crot atá Conas a bhothaíonn sibh ann. Cad is féidir leis na páistí a dhéanamh ann. Cad é an tispéras a chuireann na páistí inniuúil. Cad a haithníonn leo ann. Cad nach daithníonn leo. Agus céir de bháid leo a thuile ann. An bhfuil limistéir glasa ann, agus an bhfuil ábhar nádúrtha ceann oscailte agus a spragan na céadfaí ann. An bhfuil raibhann na súgratha ann atá simúil agus spreaghach. An bhfuil fáil in ruachtain an neamh spreag éasca orthas ann. An measann sibh go mbaineann sceitiméní, dúchláin agus sprí le súgra na báistí. Is sé áineas an cospóid is mó a bhain le chéad chlós scoile. Tá go leor clós sosa bhunscoile ann a bhfuil dromplí cothram a crua ionta, b'éidir le roinnt grúahíní pleandaí agus téir, agus mar cálacha clós scoile ag go leoracha, a chuim sin clas na bacóide agus línt ibricha agus compás. Gach lá, caitheann muintirí am agus dúchrat chun ábhair scaoilte mar hula húpanna, rópaí scipála, cáin agus líomhróidí mar shampla a láthair chun am sosa dhéanamh níos tarintí agus chun gníomhaíocht chuip a spreaga. Tá go leor páistí ann a bhaineann ansoltas a bheith ag imirtas na pharis agus na gnéithe san, agus go háirithe bíonn antóir chluichí róide. Léiríonn sé sin dúin go mbeidh gá a gcónaí ann na láthir thúgartha atá corm agus crua leis na canálacha sin súgartha a éascú. Tá go leor scoilnaí ann a bhfuil buint rathúlacha
le chlár bheithíogsúlachta na bratí ghlaise, a dhéiríonn ar an bheithíogsúlacht, brúscar agus dráil, fuinneamh, isce agus ar héránacht chaunda. Mar chuid des na tionscanna seo, tá na páistí ghlacha páirt i múrniu, agus cothú garí glasrí a chomhraíonn le carthanachtaí nó a chomhraíonn le gníomhaíochtaí tiomsathe airgid. Tá go leorscoilní ag baint úsáide as Rother Valley, agus chéan siad ar ficnicí ar íochtúra agus bíonn spríocha le cuasaí bachanaí. Agus sin ag smaoinemh ar an tácht a bhaineann le sugra, agus go háirithe sugra san nádúras leis an dúra ar watha le cathbhaimse agus forbais chlántúil ormláin páistí a churcan céin, is fiú béim a leagan ar chlós na scoile a bhanú mar spás sugartha nádúra. Tá go leor idirchasóirí ann a chreideann go bhfuil siad a chumas ag timpeallachtaí nádúra a bheith níos casta, níos crothaí, níos féinneang bháilte agus spríúla i gcomparáid na timpeallachtaí faoi dhéan. Díríonn taide chomhaimsethe ar an éifeachtacha a bhíonn ag timpeallachtaí glasa nádúrtha ar scíthe intinne agus ar oláine. Mar thora ar sin, úsáideann líon méadach scoilní limistéir glasa mar spás na sugartha. Déitear siad freisin gáirdaí scoile úsáid nó chrothú ina dhéanann na páistí tuchailt, pleandáil agus ara a thuirtas na pleandaí. Tá roinnt scoilní ar fud na tíre go bhfuil spás na sugartha an bhaineann timpeallachtaí nádúrtha leo dá glóis scoile. Ina bhfuil deisiad na páistí sugra, drapa, ri, tuchailt agus fisrú gan sríon na ling am sosta. Nuair a ghlaachta leis an gcurchaige seo, is minic a thugann muinteoirí is cleachtarí faoi deara an éifeachtacha a bhíonn ag an gcineáil seo sugartha sa nádúr ar iompar sóisialta na báistí, ar a bhláine sa formláin, agus fiú ar an aire sa teomna ranga tar éis am sosta. Is féidir fiabhsathe súntasacha a bhreathnú ar aclaíocht agus ar oláine ormláin na báistí, fiú nuair nach níonn siad céimeanna sa gáirdaí na bhreapa. Ar nói, déitear si seo a bheith ina chúis le féin bhuinín, neamhspleachas agus bród na báistí a bhéadú go mór. Sugra faoin éir agus an corcan. Tá go leor idirchasóirí ann mar Montessori, Fredel, Steiner agus Malaguzzi a chreideann gur bhí an timpeallacht an tríú múinteoir i níag na naoine fásta agus na leanaí eile. Bhí is cúis le sin go gcuireann timpeallacht nádúrtha le na hiarracha a gnéithe agus a ábhar éagsúla deis na sebhre foghlama ar fáil. Dúirt Loris Malaguzzi, Bonachó réamhscoil na Reggio Emilia uair amháin, tá trúr múinteoirí leanaí ann, daoine fásta, leanaí eile agus an timpeallacht is a ciúil. Ar a bháil sin, dúirt an Dr. Maria Montessori, caithfidh an timpeallacht a bheith simir i mbun chúisne a spreagann spéis sa gníomhaíocht agus a thugann cuireadh a fáistí a dtaithí féin a orbert. Níos mó ná sugra faoi dhéana a monscail, is gnách go darlíonn sugra le smáil ling am sosa, agus dá bhrí sin is minic is séirthúgra a bhíon ann. Féin tionscannta ag an báiste éanú féin, a chróiríonn an páiste, agus nach gnách chun críthe áirithe, seachas an sprí agus taithneamh bhainte an sugra. Mar atá luait agin cheana, féad an sugra fáin éir a bheith mar bhontlach don ólim scoile. Mar sin, ní mór dúin cuiinmh. Níl le héad le gníomhaíocht sugartha planáilte ann, ní rith síon na téirmí sin le na chéile. Is féidir le gníomhaíocht bheith spríúil agus taithneamh, ach is é sugra rud a dhéanann páistí go nádúrtha, féin tionscannta ag páistí, spreagtha go héintroch faoi chinneacht an fáiste, gan sprachar le a bheith leis. Is féidir le múinteoirí tacaíocht mhór a thuirt na húgra a má faoin éir. Trí timpeallachta olbhú, ina bhfuil ábhar a thláthraíonn mothathe a spreagann na céadfaí, agus séarthúgra, agus trí timpeallacht foghlama a chrothú mar ar thagair an aimimeacht seirbhíse sláinte i 2013. I timpeallacht an cheannáil sin, féad an páistí snas a chur ar scileanna agus iad a bhachtú trí grapadóireacht, trí hocails, trí thógáil, trí chineáil cothram, agus trí lúsca. Ar nói, bhí an cur chuige toiste de dhí, agus be cheart ar de chuirt mar is chuí ar thabháilteacht na báistí. Agus, is fearr ceadagín
a liggins dus na páistí. Is féidir leis an múnseoir fannacht sa chúra. Déanann na múnseoirí muirseachtar an páistí, braithníonn siad ortha, agus iad ag suagra agus ag fiosrú, agus bíonn siad in aice láimhe nuair is gá. Cuoinnig. Is féidir le stráiche den nádúr sna limistéir glasas sa timpeallachtaí in chrán amháin fiú agus gaige crochad de hísléir, nó limistéir gainneamh nó láimhe agus isce, fisreacht faoin thuirgin a bhacha agus spríoladh leanaí óga a chachal. Glasú chlóis scoile. Nuair a smaoiníomid ar an ocail sprí, tagann foghlama mar foghlaine, suaimhneas, limistéir glasa agus sonas chun chuoine. Leis an nádúr a chuirt isteach gus an chlós scoile a dhéanamh níos tarintí agus cumaíosa chuir, is smaoine bhíonntach é roinnt plandaí a chorán. Agus plandaí á ranú, is maith nó é ceanála dhéanamh le dahanana bheith ann ó cheann na bliana agus do cheandaí a chorán atá tarinteocht de éagsúlacht de eithidí. Tá sé ráite i gcombinsiún na náisiúnaithe ar cheart an linmh gur gné háchtach de alíana agus de éireach go leor cultúr, is se an ceanga leis an dúlra, trí gearradóireacht, buinte an óir, searmanis agus macnamh síocháanta. Tá sé fíorhearfach a chuirt faoi deara go bhfuil crín agus tuir curtha i botí móra nó i muoin haracóra ag roinnt scoilní. Cruthaíonn rointeacha ceapacha áirdatha nó garí beag glasraí ina mín na páistí páirteach sa tuchas, sa phleandáil, ag tuairt aragó, ag chur isce air fiálaí a bhaint, fór a bhaint, agus turna talúna ithe. Cuireann suí plandaí a fud an chlóis ina míon bláhanna, tuim agus toiranta, dá leis, agus cruthaí tar an deis go dáirta roinnt torthaí sláán túla. In ammantaí, úsáid le blácha seáin tuis nach gáin siad mór an spáis, ach cuireann siad dathán, agus láithríonn siad torthaí garí initse, mar glóráin nó trátaí manglam. Tá spáinní na slónáin seachthlanas, roinnt smaointe gíomh. Seo roinnt smaointe, simplí, maidir le plandáil agus an nádúr a chur leis an glós scoile. Crann imán taracóra a roinnt bhóta chuirte. Agus, leis tí dhrábhí, le luchairas cuimsear na leanaí agus ar na daoine fásta, bhí sé I már a bhlátha. Is even leis an leanaí bheith gearradóireacht, óna suí plandaí a bheisiú go plandáil, ar a thuairstas na plandaí agus isce a chorartha, agus a deire an fór a bhaint agus a ithe. Is scéal é ina míon bua ann ag gach duine. Agus tá buntáiste sa bhreis ann sa bhéidir go gcuireann dá agus an nádúr sa chlós scoile. Saorthúgra spraga. Mar a chonig mar thuas, nuair a labhraíonn faoi áineas na fáistí, tagann suagra agus go háirithe an suagra sa nádúr chun cinn. Tá tábla isce cóngrach de scanna le roinnt ábhar scuilte air, curtha isteach ag roinnt scoilní. Agus is even leis na páistí suagra agus fiosrú leis le ling am susa. Gné eile ag an cigarí a scoilní agus is even se tábla gainneamh nó buin haracóra lán le gainneamh agus uirla sí sa láthaithe le dul am an oibreleo, mar hampla slúiste, bucéad, críothar, pípaí, canéal agus cáir bheaga. Cuireann siad uaireanta a chuig de thúgra suas do leanaí, agus tugann siad cuin ceap isteach a bhaineann le réon ábhar ón ólaíocht agus ón mathematic. Nuair a bheastar gainneamh le huisce nó nuair a thugtar déantúis mhóra leis na hábhar a chuirtar ar fáil. Is síomhanna nua foghlama agus cuairim ar ardchailíocht, tugann cigarí faoi deara go gcuirtar réimse maith ábhar scaoilte, ileimimech, nádúrtha, oscailte agus ionramhála ar fáil. Déad bhí iad sin a sholáthar sa bhunscoil. D'fhiach den nithe seo a leanas a bheith san áirimh. Spéaclaí forvéadúcháin, téip na tóis, críomhhoscaí, píopaí, aimimid, sliogáin, clocha. Cuireann na nithe sin ar chumas na báistí a bheith cruthathach, agus is buntáiste chu tarbhú céanna iad I timpeallacht bhunscoile.
Ná déanamus dearmad an luach atá le bíonn sí agus limistéir thíocháin eile. Áit gur féidir leis na páistí sí go sóineach, mac na bhíanamh, bringlóid dhéanamh, scíalaigint nó leabhar léamh, tá sí gchéantach freisin le haig sí le cáirde agus córá a dhéanamh. Na dúshláin na haimsre in éireann na háú, chuirtar éadaí iscíonacha le náidrítar búta sí ar fáil, anas gur féidir taithne bhainte sa bheith amach faoin air I rith na bliana. Arís, beidir go mbeadh sé seo indianta I doscail. Anois, arcamuid roinnt céimena siimplí is féidir a ghlacha le dromclí corrama crua a aistrú go spásanna le haig súgratha agus spás ágáil do chluhílí róide. Nuair a smaoiníomid thimpeallachtaí éifeachtacha go foghlama amach faoin air, is sé tós an éifeachtaíochta ná gníomhaíocht na báistí, agus is é sin an súgra. Cuim sin an gníomhaíocht seo aclaíocht chomh maith le gníomhaíocht crothathach agus gníomhaíocht foghlachánach agus súisialta. Cé go muna go leor páistí solta as an bell nó soccer, clas na bacóid agus skipáid, is fiú timpeallachtaí a chruthú a chaláithíonn an irid éagsúlachta agus is féidir. Agus é sin á dhéanamh, is maithan rud é cuineamh thréithe an túgartha ard caighdeán amach faoin air. Bíonn sé faoi stiúr an fáiste. Bíonn an leanamh spreagtha go banúsach le bheith páirteach ann. Is súgra é ar watha le taithneamh agus sprí seachas a bheith chun tríthe réamh thocratha. Agus tacaíonn an múinteoir leis. Caithfar an-súgratha gan bhrise a thabhairt do fáistí, agus bíonn rogha ábhar súgratha uatha. Chun takeú leat do thimpeallacht foghlama amach faoin air a chruthú agus a leathnú, tá na hinneochtaí féin beastóileachta le stig de filéir timpeallacht foghlama aistear, tróchleachta síalta, agus an tinneocha a chuirtear ar fáil I bhailsteachán na trolínte maidir le deara I líoch ina nuairlislí luachmhara agah, agus is féidir úsáid an éifeachtacha go bhainte asta I bhunscoileanna. Tugtar nás chuig na trolínte I dródhearra an seminár gréasáin seo. Is féidir na páistí a tharraingt leat ag céim na pleanála b'fhéidir gur mhaithfeó a gcuid smaointe a léiriú I pictiúir. Má tá feiglí scoile agah, féidir sé nó sé cabhrú leis na tascanna is casta. Cuoinnig arís go bhfuil gach seansán gur bhíonn go mór le buail teaghlaigh nó buail an phobal fiú a bheith páirteach ann. Tá tuile smaointe ag teacht ar na céad slónáin eile. Is even leis na leanaí tuairt faoi súgra fantasíochta. Bíonn anspórt ann a bheith teamáint bus nó cárásíochta I do éinear nó le cáirde. Tá an struchtúr siimplí seo déanta as paléid agus rotha stúrtha bar an túil. Chur an roinnt daoine fíor choscáis leis fiú chun chur leis an sprí. Bíú smaoine bhí dhéanamh ar thiúnscadal a chuirsála a thosaú, ina mbeidh na páistí féin páirteachán go fonmhar. Beidh an obair seo ábhartha de chuireachtaí na foghlama agus na holaíochta. An bhfuil fáil agat ar bhuain úsáidste, seans go mbeidh tuismitheoirí ábalta roinnt díobh a bhronna oribh. Is féidir na bliain seo a féintáil le daithe geala, nó iad ágáil mar atáid, agus iad úsáid chun cuasaí bachnaí a chruthú. Is féidir iad úsáid de struchtúr drapadóireachta a chuirla chéile, iad lína le gaiamh nó iad úsáid mar hití plánlaí. Cotige nach n'úsáid fá, roinnt leomáin chun limistéir gaiamh le haig súgratha a chruthú. Chuiristeach cúpla slúiste agus bocéad agus bíochán spórt ann. Más féidir brat seomh de bhót chuirte a chuirtha fitín na lomáin a úsáid fiú le seasamh ar chomhdháil ortha. Is even na páistí lámhachán ar na ceithre buin trí spás an beaga, nó tuairt faoi thúgra bréige ionta. Is féidir freisin struchtúr siimplí a chruthú trí gáfáiléad a chuirla chéile, chun déantas atá I déalach agus sláán le haig drapadóireachta a dhéanamh, agus chomh fónta chéanamh de páistí cruinnithe a bheitcha le stigán. Is féidir limistéir sí siimplí a chruthú le lomáin aimimid le plank agus spóil chábla a chuirsáidte.
Anis, tugamid curíomh áhairt roinnt íomhána sprágúla ó híomhanna agus ó scailní fad na tíre. Seo lista ólais agus acmhainní breise leat. Má tá ceistena nó tuairimí agat mar thoirí díreach de rannpháirtíocht sa seminar gréasáin seo, buine úsáid as an seoladh faois tionlathe chun do chuid tuairimí a cheola chuain, ag insights charactar fostraíoch info ag education.gov.ie. Gáimid buíochas leis na bhunscoileanna agus na suíomhanna lua foghlama agus cuairim seo a leannas as greengraph a roinnt sláin. Slán.